Прыпынак. Дыспетчарская станцыя Карастаяновай. Наступны прыпынак Лілі Карастаяновай. Тралейбус рухаецца ў парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Лілі Карастаяновай. Наступны прыпынак Арлоўская. Тралейбус рухаецца ў парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Арлоўская. Наступны прыпынак Плошча Бангалор. Тралейбус рухаецца ў парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Плошча Бангалор. Наступны прыпынак Універсам Рыга. Тралейбус рухаецца ў парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Універсам Рыга. Наступны прыпынак Якуба Коласа. Тралейбус рухаецца ў парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Якуба Коласа. Наступны прыпынак Дом друку. Тралейбус рухаецца ў парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Дом друку. Наступны прыпынак Акадэмічная. Тралейбус рухаецца ў парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Акадэмічная. Наступны прыпынак Батанічная. Тралейбус рухаецца ў парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Батанічная. Наступны прыпынак Мендзялеева. Тралейбус рухаецца ў парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Мендзялеева. Наступны прыпынак Сталетава. Тралейбус рухаецца ў парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Запарожская. Тралейбус рухаецца ў парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Запарожская. Наступны прыпынак Радыяльная. Тралейбус рухаецца ў парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Радыяльная. Наступны прыпынак Завод ігрыстых він. Тралейбус рухаецца ў парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Завод ігрыстых він. Наступны прыпынак Прафтэхкаледж. Паважаныя пасажыры, канцавы прыпынак. Тралейбус рухаецца ў парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, канцавы прыпынак. Прафтэхкаледж.